sekarang kita akan praktekkan bagaimana kucing bergerak. Ada kucing 2 ekor mengejar 1 ekor tikus nanti capeknya. Teman-teman, siapa kucing, siapa tikus? Siapa kucing, siapa tikus? Kucing. Tikus. Sekarang praktekkan cara kucing mencakar, terserah tapi jangan mencakar muka kawan. Silakan. Kucing mengejar tikus. Tikus dapat. Ini bukan tikus. Ini. Kucing tak ada 6 cangkung lah. Kucing. Dapat. Nah, mati tikusnya. Dapat tikus semua, udah mati dah. Mati tikusnya.